Báiyain ókkol, e manúiccúa duniyar beggúnottú aró hótara doijja, ziyán néki Pacific Ocean asé, yíanor mazé mas saitó giyé dé éçe uggúa tuánor mukabala óiyoré 468 din foijjonto endilla hótara doijjar mazé zindigi haçai aizagói foijjé. Kintu 14 mac foijjonto ekkán eén hótara doijjar mazé zindigi haçanor baade kuloror aiyóre eén ki óiye dé ibáttun dhác gorí suicide gorí féla foijjé dé. E manúiccúaye eén hótara doijjar mazé 468 din foijjonto zindigi haçaiyóre eén ekkán world record banaiyé, ziyánor néki e foijjonto honó uggúa maincé báñgi nofaré. Assalamu alaikum, añí onorár bái Harun, Issues of Ancient World episode 7 or mazé onoráre abar istekbal gorá zar. Báiyain ókkol, e manúiccúar nam Jose Salvador Alvarenga. E manúiccúa Mexico hoóde yíanor Costa Azul hoóde cóor yíanor mazé tákito. E manúiccúa uggúa 36 bosóijja expert mas ói accíl. Ar ibár hañsé ekkán 23 fúçi nou accíl. 17 tarík November 2012 mazé ibá loiyóre ar ibár uggúa fúañijja loiyóre fottí dinor dhíkka zendilla mas saitó za, héndilla mas saibólla neillé. Itarár plan accíl dé 30 gónthar mazé mas saiyóre doriyattún abar kulor mazé wafes aizongói. Itará Costa Azul hoóde zaga híanottú lamiyóre 120 kilomithar foijjonto doijjar mazé giyé. Zetúnor mazé néki itará doijjar mazé zaiyóre zal bicá cúru goijjé, hétunor mazé doijjar mazé uggúa eén tuán aigiyói, ze tuánor zoriya itará dhufi zaibou dé ennan hoói fariyóre, itará doijjar hañsar uzu lattár mazé 6 góntha foijjonto zal uddúa héddurór doijjar mazé bicáiya rakí, doijjar hañsar uzu lattár mazé 6 góntha but solaiyé. Tarfor din bínnasoré zettómma bel uiththé, zal maraiya ókkol zetará 6 góntha but solai aiccé, hítara 20 kilomithar duróttun nizor fara ziyán asé yíanoré dekí farer. Bodnosíbir zoriya 20 kilomithar duré táiyore itarár butor injillúa hóraf ói giyói. Itarár hañsé uggúa rediyo accíl, rediyo híba loiyóre rediyor signalor maddóme itarár bosor hañsé itarár location hoddúrot asé dé yían bosoré zanai diyé. Zettór mazé itará itarár bosor juafolla entezar gorér, doijjar mazé bicí boiyar dehé tolla bóliyóre itará doijjar mazé injil sári nofarer dé tolla itaráre bácai, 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 bácai zetóto duré loi zargói. Hotún baade itarár bosor torfóttu itaráre basaibólla uggúa rescue team di feçá giyé. Kintu rescue team e itaráre tuaila onnofa, doijjar boiyare itaráre eddúr duré bácai nigiyé dé. Itaráre ar noiyó bicí gura dehé tolla tuai nofaiyóre itará tui diya foijjé. Óite óite itarár but yían doijjar mazé 5 din foijjonto báconor baade háwaye ar doijjar goile itarár butoré bácai bácaiyóre aró 700 kilomithar foijjonto doijjar mazé nigiyói. Yían eén ekkán zaga zeçé néki tuñí ze directionot saibá só, fosím mikká, fuk mikká, uttor mikká, doóin mikká, fottí mikká faní baade honó kinára tuáñr sokór mazé nuaibó. Ehón itará dinizor hañsé eén honókkan soru saman nái, ziyán lariyóre honókkan but solédde, yíanoré daháiyoré itaráre tulí loibólla eén honókkan soru saman itarár hañsé nái. Ar itaráttu honó flare gun ó nái, zibáre mariyóre óur mikká mari but ókkolóre direction dahái, añáráre basai loó en hoiyóre itaráre honókkan icára goríbolla. Ehón itará dinizonor damakor mazé yían completely set ói giyói dé, añára basibár ar honó rasta nái. Cúdu 30 góntha thaimoré set goríyoré góttu neillí dé hétolla bóliyóre itará bicí racón homainné, racón iín dé boóut age fúrai giyói. Yar baade itará butor mazé ziín néki faik ókkol, butor ate hañsé ziín mas ókkol solér, iínoré mari mari há cúru, keñsa keñsa, rañdíbar honó bebosta nái. Sesse doijjar nuna faní háile mottor direct manúic mori zaibói dé hétolla bóliyóre, héndilla mas ókkol, ar noóile héndilla botol ókkolor mazé zóror faní ókkol bóriyoré, itará hom hom goríyoré faní háiyoré honó boitta jan basaitó. Itarár zindigi ehón fottí din moot loiyóre larái gorár borabor ói giyói. E duk hoctho iínoré boddac gorí nofarí, wáccare boddac gorí nofarí, ar bicí sokto belor goromottú basibólla honó hoos suwar héndilla ottú honó sáni nai dé hétolla bóliyóre, íbar eggúa zibá néki fúañijja accíl, ibáye 4 mac baade ar boddac gorí nofarí, doriyar mazé zam mariyóre jan di félaiye, mani suicide gorí félaiye. Alvarenga hoóde hítattún uggúa fúañijja accíl, zibár mukkán óile sai faittó, binna hazinna, ehón muk saibólla dónik fúañijja íba nái, kúle doriyar mazé completely ekela ói giyói. Endilla ocántir zindigi 6 mac foijjonto gorónor baade, 6 mac baade zaga híyan bái ekkán trawler ship, mal aná loiza goré dé héndilla ekkán ship solér, ziyánoré signal dibolla, ziyánoré dahá dibolla bóliyóre Alvarenga hoóde íte boóut kucíc gorí saiyé, kintu ki ítar noó ar híte bicí gura dehé tolla doriyar mazé. Ship yíane hítare nodekíyoré ignore gorí giyói. E musibot yíanottún zinda góror mazé zai faribóu bóliyoré dilor mazé túra gorí ekká dá cíppán dekíyoré acá foida óilde yíano dhác gorí báñgi giyói. Endilla ocántir zindigi, honó acá sára zindigi haçaité haçaité haçaité, endilla ocántir zindigi gorónor boóut din baade ítar buthíyanor dhákottún duwá dhaf naijjol keñsa keñsa bási zadde endilla deikké. Yían zettót deikké ítar dhemakot óiye dé, zorúr mui honóggua dhiyar dháke foóñiccóm falla. Hén hoiyóre atefacé dhiya tuwa cúru. Saádde hoddúranik duré uggúa dhiya asé. But loi báce báce zomódde óile dhiya ibáye hárai felám falla. Hén hoiyóre buthíyanottú zam mari áñsuriyóre honóbboitta dhiyar uore uiththíl goi. Goto 14 mac baade Alvarenga hoóde íte honókkan zominor uore boóut din baade théng raki faijjé. Zettót mazé dhiya íbar bútore giyé, éçe ekká dá bic house, ziyán néki gura mikká ekkán gór dekér. Yárbaade dhiya íbar mazé táke dé kessú manúic ókkol lof faiyé. Guñça 14 mac fanír mazé guzoronor baade honóggua manúic sára boóut din baade íte strange hodún noiyaniya manúic ókkol loiyóre dola ór. Manúice iíne hítare zotton gorí hána fina di baade hé dec yíanor Mexicor embassy loiyóre zuhazuk gorí hítare nizor decór mazé foóñsai diyé. Zettót mazé íte nizor decór mazé giyé manúic ókkol bicí taajjub óil. Ar íte yó taajjub óiyoré ítarar kaháni ziyán néki doijjattún guzori aiccé, yíanor babote ar ítar uggúa fúañijja asé dé, yíanor ba ítar babote eggúa boói likíyoré publish goiccíl. Boói íba becá becí soillíl, taajjub e kaháni de étolla bóliyoré. Kintuk sorkaror torfottún íte ítar fúañijjare doijjar mazé loizai mari félai dé hén hoiyóre ítar ekkán case dil. Ziyánor zoriya hoddin baade íte nize baze suicide gorí mori gílgoi, maincór ocánti sói no fariyóre. Assalamu alaikum. Aijjar kahánigan eddúror mazé hótom gorír. Añáttu uggúa gura YouTube channel asé. Aññí fúañti fúañti YouTube or mazé yó video upload gorí. Onorá soódde óile añár YouTube visit gorí faribá. Ar aññí YouTube or mazé bicí gura, onorá soódde óile añáre support goríyoré héçe yó añáre kúci gorí faribá. Assalamu alaikum. Ar uggúa video r mazé añára hára dola óiyum.